Selamat sore teman-teman. Semoga teman-teman diberi kesehatan, rezeki, dan tentunya sehat, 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 dan sehat. Jangan lupa like, subscribe, and comment yang baik ya teman-teman. Salam sehat. Teman-teman perlu diketahui kalau mau steam kepiting atau namanya ini Pak Cai Hai harus minum namanya Gyeongja. Pengen tahu apa artinya Gyeongja? Adalah jahe teman-teman. Kalau setelah makan kepiting nggak pakai jahe, yang minum jahe pastinya akan batuk teman-teman. Makanya nih teman-teman, siap di steam kuku kepitingnya.